Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama. Lero ndine wopanda mphamvu kwenikweni zolankhulira. Chifukwa cha zinthu zomwe zachitika ku Blantyre. Kuphedwa kwa Dr. mzimu wawo use mumtendere. Chinthu ichichi ndi chinthu chomwe wina aliyense wazizidwa nacho nkhongono. Sitingayankhule kwambiri za nkhaniyi paja apolisi akuti akufufuza. Koma nkhaniyi apolisiwo akuyenera kuchitapo zinthu mwachangu, ayifufuze mwachidwi pa nkhaniyi. Takhala tikukamba masiku ambuyomu kuti mdziko muno munalowa mifuti ndi boma lichalo la Malawi Congress Party, andi ndichachidziwikire kunena kuti mifuti imeneyi pa nthawi yomwe boma limene lachoka litha kumagwiritsidwa ntchito mu zinthu zauchifwamba. Boni Kalindo akhala kulankhulapo, Antanyo akhala kulankhulapo. Akuluakulu, zinthu zinazi zikamalankhulidwa nkumangonena kuti anthu awawa ndi afodya achamba kapena amangofuna mangobwera pa social media osamazitengera, zili nako kothekera kuononga dziko lathu. Polisi ni ntchito yawo yomwe imafufuzira mwa ukadaulo, komanso pali anthu ena amene amakhala kuti akuziwa chomwe chikuchitika, koma malingana ndi mmene timapangira zinthu amasankha anthu aja kukhala chete. Pali anthu ena ndithu akuziwa ndithu anthu amene apanga zimene zijazo akuwaziwa, koma amatha kumazondera ivi nomwe tingalankhule. Tikangolankhula maili awo anthu amaona ngati kuna kuti tikulowesapo ndale, koma zimakhala zili zinthu zoona ndithu. DPP ikhale yosamala kwambiri. Imene ija ndi mbali imodzi ya sabotage. Ndikulankhula pano sindifuna kulowa ndanena kuti DP mu nkhanizi chifukwa chonena kuti apolisi akufufuza. Maso athu ali tcheru, tikhulupirira timva kuti zigawenga zimenezi zagwidwa, koma ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni, zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Chifukwa chake pali anthu ena amene amafuna kukwanirisa zofuna zawo pakuseweretsa miyoyo ya anthu ena, anthu osalakwa, innocent people. Zimachitika kufuna kukwanirisa zofuna za iwowo, kufuna kuwaonesa anthu ena acho kuti ndi olephera, ndi kumaseweretsa miyoyo ya anthu osalakwa. Taonapo anthu akuseweretsa miyoyo ya achialubino, taonapo anthu akuseweretsa miyoyo ya anthu osalakwa kumapangira zinthu zaupandu, kuphedwa kumene ngati mmene zachitikirapo. Koma kuti mukafufuze zolinga zawo, afuna kukwanirisa zinthu zina zake. Tikuziwa, tikuziwa, koma sitifuna kulankhula zinthu zambiri. Chifukwa chake tikamalankhula timaoneka ngati anthu opanda nzeru, ongofuna kukhala ngati ungobwebweta. Koma ndithu ngakhale mumaona choncho, koma tayesayesani kumafikira anthu aja kuti munena izi izi izi, chakunenesani zimenezi ndi chani, mwaonapo chani, nankha maumboni anu ndi ati, azakuthandizani. Polisi singagwire ntchito yokha payokha, iyi ndi ukadaulo. Ukadaulo umene ukufunikanso anthu ena ake okuti athandizirepo. Kupanda kutero zikuchitikazi zikhala zikuchitika ndipo sizisiyika. Pakuyenera ukadaulo wina wake wakaunikidwe ka upandu umenewo, pakhale ukadaulo. Mtsinje wati nkanena umathera nsizi ndithu. Ena akuteku munthu wina aliyense mdziko munomo ndi wofunika pa machitidwe ake a zinthu, ophunzira, wosaphunzira. Mulungu pomulenga munthuyo anali ndi cholinga ndithu kuti awawa pa dziko lapansi azatengapo gawo ili. Sangalenge munthu kukhala dziko lapansi, Mulungu nkukhala munthuyo wopanda ntchito. Nde izi zomachepsanazi, ena amakhala ndithu ayeni maso, ena ndithu akuziwa kumasiya kuti akwati akuti iwo ndi anzeru, tiaone nzeru zawo apanga mwa mtundu wanji, nkusankha kukhala chete. Koma amavutika ndi anthu osalakwa, amavulala ndi anthu osalakwa, amaphedwa ndi anthu osalakwa, kungofuna kuti ena ache akwaniritse zovuta zawo. Kwa mawu onena kuti mdziko muno munalowa mifuti yopanda chilolezo inkagawidwa, yakhale kukambidwa, yakhale kukambidwa moti mchitidwe uwu ngati boma ilili silisamala ukhala ukuchitika ngati mbali imodzi yofuna kuti azilengeza kunati chitetezo mdziko muno mulibe. Apapa boma likhalepo ndi maso kwambiri, liyang'ane ma angozi onse mwatcheru kuti izizi mchitidwe uwu uyime. Sindiyankhula zambiri, ndi nkhani yayikulu, nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yomwe wina aliyense nkhongono mwake wazizidwa, wazizidwa. Ani nkhani yonse ili m'manja mwa apolisi akufufuza. Tiyapempha kuti afufuze mwatcheru kuyang'ana ma angozi onse, koma azindikire izi pa anthu ena amene amanena amakhala yomwe akunena akuchiziwa. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.